persambahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baju Kuruang Basiba ialah baju padusi di Minangkabau nan punyo ciri khas dan cerminan jati diri padusi Minangkabau. Baju Basiba bating kulua kompong. Bantuak tingkulua iko sederhana nan dipakai bundo pada bagian sampiang kapalo. Bantuak tingkulua tagak bagian balakangnya ditutui jo kain sarung bugih nan bermotif kotak-kotak. Baju Basiba nan kami pakai warnanya sangat elegan. Warna kuning nan dipakai bundo kanduang dikombinasikan dengan tingkulak kompong dari kain sarung bugih. Sedangkan nan dipakai putih bunsu kami ambil warna merah. Maknanya untuk mengawani calon anak daro meantakan siriah ke rumah mintuo. Tentu indak lupa jo ciri memakai siba di sebelah kiri, kanan, balidah, baki kiak di katiak, babaju lapang dan balangan panjang, dan dak tinggal pulo pakai tarompa songkoknya. Baju Basiba siba batanti balik balah di sisi makau keamasan. Artinya menyambungkan dua kubu belakang ketika ada pertumpahan dan perbedaan pendapat antara orang-orang anak kemanakannya. Bundo kanduang dapet untuk menyubalahkan atau menyelesaikan perselisihan paham. Bagian kikiaknya palinduang budi agar indak nampak katiak bundo dan putih, mencerminkan rasa malu jo sopan santun padusi di Minangkabau, tahu raso jo pareso. Baju Bantuak Kuruang longga kain pandindiang miang ameh pandindiang malu. Artinya sebagai palinduang tubuh nan indak menampakkan lakuak tubuh. Sedangkan langannya nan panjang mengandung papatah tagak baapuang jo aturan baukue jangko jo jangka. Artinya segala tindak tanduk padusi di Minang sesuai aturan, pandai membawakan diri dalam kondisi apapun. Lihie tanpa kerah, lihienyo lapeh tak bakatuak babalah saing godado yang berfungsi untuk meletakkan aksesoris bundo kanduang ketika pai acara ke rumah orang, nampaklah menggambarkan kondisi keluarganya di dalam kaumnya yang sesuai dengan adat basandi syarak basandi kitabullah. Sedangkan dukuh pinyaram nan dipakainya merupakan simbol rukun Islam yang harus dilakukan oleh setiap orang Minangkabau yang menganut agama. Dan galang nan dipakainya merupakan simbol paga diri untuk melindungi diri dan sadonyo anak kamanakannya dari kekacauan nagari. Demikianlah penampilan baju Kuruang Basiba bating kulak kompong. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.